Bismillahirrahmanirrahim. Wa akhraja Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujazi'i radhiyallahu anhu. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam khutbah dzata yaum. Iku khutbah sapa Nabi dzata yaum ing siji dina. Faqala mengko dawuh sapa Nabi fi khutbatihi ing dalam khutbahnya. Dawe inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltum mimma alamani fi yaumi hadza. Inna rabbi satemene pangeran ingsun amaroni iku ngutus sapa rabbine ing ingsun. Anu alimakum ing yen to mulang ingsun kum ing sira kabeh mimma sanging apa wae jahiltum kang bodho sira kabeh. Mulangno mimma sanging ilmu, apa mimma sanging perkara sanging ilmu alamani kang mulang sapa rabbine ing ingsun fi yaumi ing dalem dina ingsun hadza ikilah yaum. Kullu malin nahaltuhu ibadi halalun. Niki hadis kutsi. Utai saben-saben kepemilikan nahaltuhu kang maringi ingsun ku ing mal ibadi ing grobro kawula ingsun. Iku halalun tak halal. Master di makna lafal. Iku halalun ku tak halal. Wa inni lan satemene ingsun kholak iku gawe sapa ingsun ibadi ing grobro kawula ingsun. Tak gawe hunafa ingkang berkecenderungan baik. Bagi kuna maknanya ingkang condong. Maksudnya condong itu berkecenderungan baik, menuju kebaikan, berkecenderungan baik. Kullahum yaskabian ibadi. Wa inna sayatina lan satane pro-pro setan iku atas gum iku nekani sapa sayatin gum ibadi. Fa adallahum. Mongko nyesatno sapa sayatin andinihim saking tatanane ibadi. Ya tatanan utawi agama, tatanan. Saking tatanan utawi agamane ibadi. Wa haramat lan ngaramno sapa setan alihi ngatasi ibadi mak ing apa wae. Halal tu kang wis ngalal ingsun lan marang ibadi. Wa amarat jumlan perintah sapa sayatin gum ing ibadi aisriku yen tong nglakoni sirik sapa ibadi di kan ingsun. Ma ing perkara lam unjil kan ora nurono ingsun di iklan masultanan ing hujjah ing argumentasi. Suma inna wa ta'ala mongko nulis satmene Allah azza wa jalla iku nazar iku ningali sapa Allah ilal ardi maring bumi. Allah ningali ning bumi sama kotahu mongko mengkutuk membenci sapa Allah mongko bedu sapa Allah atau mengutuk sapa Allah ing manfil ardi. Arabahum yo bangsa Arabe manfil ardi wa ajamahum lan agame manfil ardi. Illa baqaya kecuali pira-pira sisa min Bani Israil saking Bani Israil. Niku zuriyat Yakub. Wa qala lan dawuh sapa Allah ning Kanjeng Nabi Muhammad balik ning Nabi Muhammad Inama ba'astu kang sing utus ingsun ka ing sira li abtalia ka supaya nguji ingsun ka ing sira. Wa abtalia lan uji sapa ingsun kitaban sira. Wa anzaltu lan nurono ingsun alika ing atase sira Muhammad kitaban ing kitab. Kitaban ing barang sing kena ditulis utawa kitaban ing napa ya? Catatan sing ing Lauh Mahfuz. Maknane arep kula, kitaban ing kitab sing kena ditulis utawa kitaban ing kitab sing ing Lauh Mahfuz. La yakhsiluhu kang ora menyentuh basuhu ing kitab apa al-ma'ubani. Kalau maksud utawi iso ditulis. Takra'uhu maca sira Muhammad ing kitab la iman halitu ruwaiduran halitani. Suma inna wa ta'ala mengkono wisatuna wa ta'ala wa amarani kutu sapa awan ingsun an Afrika ento ngekei peringatan ingsun. Ngobong manane ngekei peringatan ingsun Quraisy wong Quraisy. Fakultu makut mongko matur sapa ingsun ya Rabbi hidup pengiran ingsun izan nalikane napa ikhraq Quraisy napa an Afrika Quraisy. Ya lagu bakal padha nyincang, padha mutus utawa padha ngetok sapa Quraisy rok ing sira ingsun. Saya dahulu mongko dadekno sapa Quraisy ing rok si hubjatan ing roti. Dicincang. Pakola mongko dawuh sapa Allah istakhrijum kama takhrujuka wasfi. Istakhrijum ngetokno sira Muhammad ing Quraisy kama takhrujuka kaya lan ngusir sapa Quraisy ka ing sira. Waksuhum lan merangi sira ing Quraisy kumsika mongko maduri perang ingsun ka ing sira wa ansik alaihim lan nglakoni infak sira alaihim ngatasi fasanun siku alika wa paslan nugasno sira jesan ing tentara nampat khamsan amsalah ing 5 amsalahu kang sepadane jes wa qatil biman atau akalan sing repot iki termasuk dewe pangeran tekan nyati wa qatil lan wa kudu wani perang sira wani bermusuhan sira Diman kelawan ngajak wong atau aga kang taat sapa man ka ing sira. Kowe merangi man ing wong aso kang maksiati sapa man ka ing sira. Lawa ahli jannati ahli swarga iku salah satu muk telu. Ini ku sultan dan muksid. Wong sing di otoritas sing di kekuasaan muksidon ingkang adil.
muwafaqun tur untuk taufik mutasaddiqun tur gelem bersedekah sing wa rajulun lan wong lanang rahimun kang akeh welase rafiqul qalbi kang alus atine likul lidzi kurba maring saben-saben kerabat wa muslimin lan maring saben wong Islam. Nomor 3 wa rajulun lan wong lanang afifun kang wigi sing ora kemrungsung fakirun kang fakir. Yo iyalen kang duweni pira-pira keluarga mutasaddiqun tur seneng sedekah. Lawa ahli nari te ahli neraka 505. Addoe sopane wong melarat, gembel to wong melarat. Alladzi la jinala. Melarat ning stasiun gak jelas gak ibadah kok opo mengganggu wong tok. Addoe alladzi la jinala. Waladina lan termasuk wong akeh hungkang teladina fikum dan sira kabeh ku tabakan wong anut. Maksude wong sing kok bui, sebagian liwat sing kok bui. Tabaan sakaya ya. Layak tahuna ahlan yo ra di komitmen ning keluarga. Kok kawine ning dalan-dalan dadi ra jelas anake ra jelas bojone wong ketemu dalan. Walamalan ya ora golek dhuwit, anggere dhuwit dintekno ya ora kepen omah, ben duwe tanah pokoke tak muripe. Wal qain lan wong sing tukang khianat. Qain wis sapa Allah di rupane wong layak kang ora samar, ora lagu kedhe wong apa tomaun, apa rasa tomak. Manane apa wae ditomaki. Wa inta kau senajan itu barang singkil ilah kona kecuali nyanati sapa qain kuwi. Lawaro jilan lan termasuk ahli neraka wong lanang lais fiku kang ora isu-isuan sapa rajul wala yumsi ila wa kecuali te rajul iku yuhajuka. Iku bodoni sapa rajul ka ing sira an ahli ka sing ahli sira wa malikalan sing sira. Pada karalan nyebut sapa nabi al-bukhla awil kitba wasan tatir al-fahish omongan-omongan terjadi coba jadi sindir bahasa Arab itu sindir maknanya pertunjukan pornografi itu sindir itu apa sindir ada satron gini wa akhrajahu aidan musliman nasai kada fi tafsir ini kasir mun bawa tafsir ini wa akhraja Ahmad wa Tirmidzi wal Hakim wal Baihaqi an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu qala sallallahu Rasulullah al-asra summa qama khatiban falam yada'si an mengkorani gal sapa nabi se'an yakunu ila qiyamis sa'ah illa akbaru nabi kecuali nyritakno sapa nabi ing mabihi hafidhu man hafidhu ngapallahu ing gawe nabi sapa man wong hafidhu wa nasiyahu man nasiyahu wa kana fi ma qala amma ba'du fa inna dunya mung sak temne dunya khadiratun niku ijo manane dadi mripat ijo kemuter man kulwatun permanis manane serta manis wa inna wa lan ta'ala wa ta'ala mustakhlifakum iku zat sing ngangkat khalifah sira kabeh ya ing dalem arep. Pada akhirnya panazirul mengkote Allah itu posisi sing tukang evaluasi, tukang nilai. Kaifa hale kaya apa tak malum. Diberi otoritas kalian kemudian Allah sing nilai kaifa tak malum. Sataku mongko wedi yo, waduh. Ane wedi rapat. Sataku mongko berlaku takwa sira kabeh, mongko memperlakukan takwa sira kabeh adunya ing dunya. Wataku lan memperlakukan takwa sira kabeh an-nisa ing urusan wong wedon. Ora kok ngeduwi mboten nggih, pokoke nggih ngoten. Fa inna awala fitnati Bani Israil moko sak temene awal kesobane Bani Israil iku kanat ana apa fitnah iku fin nisa ing dalem masalah wong wedon. Hala ilingo ina Bani Israil sak temene Bani Israil kuliku den ciptakan sapa Bani Israil ala tobako sing ngatasi pira-pira kelas hatta kang beda-beda. Minhum mayyulatu mu'minan wa yahya mu'minan wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu kafiran wa yahya kafiran wa yamutu kafiran wa minhum mayyulatu mu'minan. Ala ilingo inal ghadab tu jamrotun niku wawa utawa geni tawak kodar kang sangka kata tawak kodun kita itu kang tunggal kang murah apa jamroh video biasa ala tarona ila jamroti ainehi maring napa matane utawa telenge mripat lorone wong wantifahi audaji lan mlempoe napa jenenge otot gulune wong Saida wajah mongko nalikane metu iso apa ahadikum si al midalik fal ardo mongko parko ning bumi kon lugu sangka ngadeg dadi lungguh. Ala ilingo ina khaira rijali man wong kana dadi al-ghadab sari arida sing angel muring-muring sari arida gampang ridani wasara rijal mangkana sari al-ghadab gampang emosi dadi arida angel longgare angel padane ati dadi arida. Faida kana rajul dadi al-ghadab dadi al-fa'i wasari al-ghadab. Angel muring-muringe angel baleknone lan cepet muring-muring wasari al-fa'i fa inna habiya mengko sak temene iki lakos lagu dia kan keselamatan itu yaitu urusannya dia ala khairul jad mungkin kalau terang utai api-api pedagang man wong hasanah kang api sapa man hasanal qada sing api oleh nyelesaikno masalah hasanat tolak api oleh tolak rezeki
Wasaro rijal wasaro tujar tela pedagang mangkana sai al-qadha sai atolak. Faida kana mangkana alikane ana sapa ar-rajulu hasan al-qadha sai atolak au kana sai al-qadha hasan atolak fa inna hadhihi. Mun kula terangaken iki Mas. Niki mulai ngajeng wa Afroz Ahmad iki. Pun kula terangaken Bismillahirrahmanirrahim. Tani ulang juga ada. Kalau ini menmatur, kok ini setengah tawalan. Jadi kalau mau kitab ini kitab Hayatus Sahabat. Kitab ini itu ditulis oleh Mutaakhirin. Sekitar tahun 1333. Terus ya baru kemarin angkatannya saya maksud Atur Musi yang katanya Hasan An-Nadiyah baru kemarin. Sebab itu bentuk kitab Hayatus Sahabat itu hanya bentuk riwayat. Misalnya yang memiliki wa Afroz Ahmad. Jadi dia merujuk sama kitab-kitab yang mutabar. Kasus riwayat sinten Ahmad bin Hanbal. Ini rumah tenan. Kula janji teng pangeran. Kula ini panjang janji jambak teng pangeran. Pokoknya pas kula teng Mekah sudah kitab. Kula tugas kitab ini karena kitab ini dipakai oleh guru-guru saya. Termasuk kula pas teng Mekah ngaji kalian putrane Said Muhammad ngaji kitab ini Hayatus Sahabat. Kitab ini 3 jilid ya. 3 jilid pertama tentang wasaya Rasulullah mulai sejarah dakwah antos Fathu Mekah. Tarikh kedua tentang sahabatnya Nabi Al-Mustadin. Terus tarikh ketiga tentang khutubatun Nabi, khutbah-khutbahnya Nabi, mawaidun Nabi. Ya. Ini pas kula tindak mriki niku kemis kula waca tentang Mau'izatul Umar kalian Ali. Sakniki Ahad niki mau ikut Nabi ya, tentang nasihat-nasihat Nabi. Jadi yang ketiga itu kumpulan mawa itu nasihat. Ini termasuk karena kitab ini kitab nukil, kitab menukil dari Marojek sing mutabar dan beliau sebagai seorang ulama jujur secara riwayat kata niki wa Afroz Ahmad an Iyad bin Himar al-Mujan si. Jadi karena bisa dipertanggungjawabkan. Terus terakhir ditakhrij secara akademik wa akhrajahu aidan Muslim wa Nasa'i kaza fi tafsir li Nawawi kasir. Ini secara otoritas ilmiah berarti akurat ya, karena riwayat yang dipakai diriwayatkan Ahmad dan diakui oleh Imam Muslim, Imam Nasa'i dan oleh mutaakhirin didokumentasi oleh Ibnu Nawawi kasir. Jadi walhasil ini meyakinkan cara teori akademik Nawawi meyakinkan. Isi dari riwayat itu adalah hadis inna rabbi amaroni anu alimakum mimma jahiltu. Ini rumono tenan ya. Allah ngutus aku dari Kanjeng Nabi supaya mengajarkan kamu atas apa yang kamu tidak tahu. Ya itu lucunya dawuh Nabi kalau maknanya halal. Setiap harta yang saya kasihkan sama hamba-hambaku, kata Allah itu tak halal. Jadi kok tenan. Iku nak wong alim sensitif, wong alim sosial lagi. Orang wong alim sing medhit sing kuper, wong alim napa? Sosial. Ana wong alim arah sosial ora iso ngalim. Mergo mesti sesat, napa? Sesat. Dunia sing tak kekno kawulaku, iku tak halal nang. Ana kata ikhlas tak halal nang, ora kok halal alami tapi tak halal. Iki rumono tenan. Nak cara Mu'tazilah, ketika aku tuku mobil, duwe mobil, nganggo mobil itu halal. Nak cara ahli sunnah boten. Pokoke dunia kabeh ning dunya niku haram terus. Sampai ana otoritas kok pangeran, Allah ndarani niku napa? Niku ana tenan. Mulane halalun itu cara kula master di makna maf'ul di halalno. Niku ana tenan. Kula nu gak ada pengalaman sosial ya. Saya tuh baca ribuan hadis. Niku nabi nak dawuh kula wingi pas ngaji kemis kondo. Dunya luas sing mbok akati syarat, aku gak mungkin halal tanpa dihalalo pengiran. Kula ge kemis nyontokno kabeh sumur. Ngendikane Nabi annaru mustariku nabi salasatin. Manusia itu istirah. Berposisi sama, berderajat sama dalam masalah satu filmah, masalah nomor air. Kalau nyontohnya ngeten ya. Sumur itu misalnya saya punya uang, tuku sumur tenggene Ruhin 10 meter persegi, 10 juta. Secara syariat nasional maupun syariat agama itu milik saya, 10 meter persegi. Dan ketika saya bikin sumur, maka sumur saya. Berarti air yang di situ yang paling berhak saya. Ini dalam hukum yang kelihatan mata. Tapi kenapa Nabi tetap bilang kalau urusan air tetap milik semua orang? Tahu saya jenengan penggaling ngoten. Bener pangeran halale banyu ning kono mergo otoritate pangeran darani banyu ku halal kanggo sampean. Lah kenapa demikian ya?
Secara teori biologi maupun teori manapun, air yang sekarang di sumur kamu itu tidak ada jaminan bahwa air itu hanya dari seputar 10 meter di tanah kamu. Bisa berkilo-kilometer dari seputar tanah kamu. Lalu itu tujuh-tujuh WM ya jalan. Iso wae tanah ning gonem iku mau singgahan air tapi asli airnya kok tanah Pak Fuad, tanah Ruhin. Paham? Iku ketok halal dunya kudu gantung ibine Allah, kamu tidak bisa karena mesti terkait. Podo kowe ngongkon santri kok Ruhin iki tak ngongkon yo nurut, mlayu ngalor itu nurut. Tapi sane nurute Ruhin kan mergo wis motor kadang utangan, sing utangi rong ikhlas misal. Paham ya? Dene kelar khidmah aku mergo kelar mangan. Kelar mangan santri mergo dicacaki walimu. Ora iso gantungku ngongkon santri halal mergo bocahe gelem lah nak tanpa dikirim wong tuane monolong lae. Rukun sampai aku nak rono sing utani sudah motor ya iso bisa. Sebab itu untuk halal saja butuh otoritas dihalalkan. Jadi ini kearifan, apa? Halal itu butuh di. Tidak bisa kita halal sendiri karena menyangkut haknya orang tua. Momennya di pangan SB, pangan JK malah karuan duit rakyat, pangan DPR malah bulan meneh. Untuk halal nunggu kinerjanya sesuai fasilitas. Kayak aku lho halale gampang, untuk sithik ngamale akeh. Iku halale gampang. Lho kan kula niku seneng. Nyai rapati keramat itu seneng. Dadi ngamale akeh, entuke napa? Sithik. Iku enak rondo niku enak. Mulane kula tak latih urip dhewean tak latih. Dadi halale iku gampang. Lho kula biasa ngomongnya tentang wali murid, nak dewan kula pas saleh bapak. Tak hormat kula sedengan mawon. Dadi kula ngamale kathah tak tintuke napa? Jadi ora pati nyerempet napa haram. Sebab ini kalau matur malih iki. Kula nu berkali-kali menyelesaikan sengketa tentang kampung kula iki perkara sumur. Iya sudah kalau musim kemarau itu banyak sumur yang kering. Kemudian ada sumur milik orang tertentu yang airnya melimpah. Kalau orang lain pakai kadang geger, itu akan dari zaman Nabi itu khusus air itu milik bersama. Bahwa yang punya tanah lebih punya otoritas itu iya karena punya tanah. Tapi air itu kan bisa mengalir dari mana saja. Sumbernya dari tanah siapa? Sebab itu Nabi dawuh untuk air itu milik orang banyak. Ya, milik orang apa? Banyak. Termasuk wal usbi wal kalak. Termasuk hutan. Kalak terus ini hutan. Orang kiai kuna maknanya hutan bangunan. Lain ini ben sampean eling. Jadi ngendikane pangeran hadis bukti, barang sing tak haram lo akan menjadi haram, barang sing tak halal lo akan menjadi halal. Kenapa butuh otoritas Tuhan, sementara dalam hukum dunia tidak ada transaksi? Karena hakikatnya Tuhan lah yang atur ini semua. Umpama transaksi manusia bisa menghalalkan keharaman, itu demenan mbek lonte ra halal, ngomong wis oleh. Paham ya? Lebih dia kalau transaksi antar manusia cukup, dia demeni lonte, ngelani lonte itu halal. Mereka transaksinya selesai, perdagangan ya selesai. Tapi sing duwe lonte, itu ngaramno, rupanya pengera. Paham ya? Ini tentang kalau orang sekuler kan bilang lu sing duwe barangnya ora ya halal ora iso sing duwe barangnya Lho makanya kula bolak-balik matur. Ulama kula niku orangnya modern, tapi kula niku dadi iling-ilingan ulama sing isih normal, isih orisinil. Ciri utama ulama itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Nah, sampean ketemu pangeran selamat itu juga sampai jadi ulama tergusur oleh hukum apa? Sosial. Pertama yang diciptakan hukum-hukum positif. Kalau menurut hukum positif, sebuah transaksi yang saling merestui, saling mengiyakan, ada MOU, maka halal. Berarti cara hukum positif, lanang mbek wedok ada transaksi jelas yang halal. Dan negara tidak boleh mengodak-adik karena juga sama hukum. Tapi hukum agama tidak bisa. Kalau itu bentuknya perzinaan, ya tetap Allah punya otoritas bilang haram. Maka kalau bolak-balik matur, kesalahannya kita kadang tergusur oleh hukum sosial. Kalau bolak-balik matur kampanye, ulama atau semua orang Islam, orang mukmin itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kalau tergusur, iman itu nanti hilang. Iman nanti apa? Hilang. Ya misalnya kalau bolak-balik nyontok
Lama nak numpak bis atau numpak angkot aturan tulis. Kalau Anda ingin disegani maka seganlah sama orang lain. Kalau ingin disopani sopan sama orang lain. Allah dibuat. Sehingga kayak hukum disopani, sopan santun, interaksi sosial jadi hukum apa? Padahal harusnya seperti dawe Nabi, maka naik minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim jarahu fal yukrim lebaru. Bahwa kita mulyakno tangga karena perintah Allah, mulyakno tamu karena perintah Allah. Nak kadang-kadang tangga ujian kan ya ora masalah ngurus sampai pengiran ora ambek wong iku. Lan wingi ngaji kemis kula critani kula bolan-balen critani ngaji teng iki. Teng Ihya ana cerita Ahmad bin Hanbal bidang tanom. Ya Ahmad kum ila baiti, mbok dolan tenggen kula. Imam Ahmad rono. Barang ngarep mai dibuder dua gitu. Imam Ahmad balik. Barang balik celok meneh ya Ahmad kum ila baiti. Warane dibuder meneh. Balik meneh nganti ping 3. Ya santai Imam Ahmad, ya asik kan. Jadi kalau takok, ya Ahmad, kenapa Anda tidak tersinggung? Kenapa Anda tidak marah? Ya Ahmad, lah kok ngamuk mbek kowe piye? Aku teko ning omah, ora kono celuan tempat urusanku mbek pangeran mbek kowe. Pangeran utus aku apik mbek wong, aku ya seneng ae nuruti perintahe pangeran. Aku ora tau diurusan mbek kowe. Lha iku aku sing tak ngiyai mbek sampean. Jadi cek kowe ngantuk, cek kita kesek, cek angop, aku ora diurusan mbek kowe. Aku mulang ya asik kae urusanku mbek pangeran. Pangeran ngutus wong alim kudu mulang. Ya aku asik kae. Nandru kecewa. Ya, sempret Mustafa untuk ngomong ya. Tapi urusanku ambek pangeran. Nanti tonggo ki ngoten urusane mergo yuk miru billahi wal yaumil. Kita tergusur sama hukum sosial. Nabi tonggo nak jadi, ngadi berkat nak diberkati. Ya akhirnya kita kapitalis. Jadi paham kan ya, aku atau diurusan mbek rogan mbek mus. Urusanku mbek pengen. Dia nyaman urip ngoten merdeka kurun. Napa? Mun kula nyai kowe dhewe asik urusan mbek pangeran ya jes ya. Aku ra diurusan mbek kowe. Urusanku mbek napa? Pangeran ngutus aku apik mbek to. Yo wis aku yo asik kae. Mbek sekedar entek ana oleh sekedar ya aku asik kae. Pengurusanku mbek napa? Nabi Muhammad nggih ngono. Beliau dakwah disakiti, di apa ya tidak merasa sakit. Beliau tak dakwah dihujat, mau dibunuh, diteror, dimapa-apakan cara kanjeng Nabi. Dengan demikian saya melakukan perintah Allah dan aku untuk ganjarannya Allah. Ini nyaman kanjeng Nabi. Mulanya istilah pangeran untuk kanjeng Nabi dan para sahabat disebut wa'udzu fi sabili. Mereka sakit karena demi aku dalam jalanku. Dan aku lara kan ora ati perkara gengsi, emosi, perkara dendam. Lara ati ra disenengi pangeran. Iku mlebu kulbu biro iku. Mata ya emosimu ya. Ora mlebu wa'udzu fi sabili. Alladzina amanu wa sadaqu wa'udzu fi sabili wa qatalu. Bisa itu karena Allah kayak Nabi Muhammad mau diusir siapa pun Nabi ya santai ya enjoy ngerasa dalam perintah Allah. Coba kalau kamu sakit karena gengsi. Itza alal ladzina kafaru fi qulubihimul hamiyatal jahiliyah. Kalau rukin aku kiai ini enggak dihormati. Wah lara hati kul mutu biwai. Paham ini penting banget. Sebab itu orang-orang terutama orang Islam ya orang mukmin jangan tergusur iman kepada Allah itu jangan tergusur oleh hukum sosial. Kula nu sering ditakoki bojo kula, Gus kula nu kepengin panjenengan ngamuk kula sing tuanan. Kula ge sering salah, lha mau perkara apa? Ngaku rapi dikon pangeran, aku salah sabar sing ngongkon pangeran. Aku ora tau diurusan karo kowe. Ora aku kamu piye? Ngaku untuk bojo ya wis syukur. Wong soal ada masalah, aku sabar untuk digajar pangeran. Enggak ngempet emosi digajar pangeran. Nah wis ben. Yo ora tersinggung. Ora lho ngakoni percaya pangeran tersinggung biasa. Mun sama sing syukur iso tak baptis. Lha cara istilah pangeran wis baptis. Sibuk Allah man ahsanu minallahi napa? Sibuk ora kaya kuwi maknane diceluk. Diceluk cara bahasa nasionalis di napa? Dibaptis. Maka ayat itu tumurun ketika sahabat sudah takut ya Rasulullah kalau orang Nasrani itu kan punya air kuning untuk membaptis. Kenapa Islam tidak ada? Terus dari Quran sih, kata Allah. Jadi dibaptis ya sih kata Allah. Bukan ahsan minallahi napa? Nah, pembaptisan pertama adalah kita terbiasa menta'alluqkan, menggantungkan semua urusan dengan Allah Subhanahu
wa ta'ala. Sehingga hukum sosial yang berjalan itu ya variasi hidup saja. Kadang diuring-uring wong, disalah-salahin wong mau variasi, tapi itu tidak mengganggu kenyamanan kita hubungan dengan Allah. Hingga kita masuk kategori walladzina amanu asyaddu hubbal lillah. Nah, cara hikam luwih serem. Al-mu'min yushiru sana ala wa min ayakuna li nafsihi dzakiran. Mukmin sejati, mukmin sing sibuk muji pangeran, lali bakat awake dhewe. Ayo nek kowe emosi perkara tersinggung bakat pangeran tambah bakat awakmu. Kowe tersinggung bakat pangeran tambah bakat awakmu dhewe. Tapi jadi kowe nek diceder tangga, diceder apa ya? Umurane tangga perintah pangeran. Dene celuk tangga kok kecewa Gusti jenengan mutus kula mbak teko gitu. Nah, kula biasa iki gedela biasa ditangga-tangga undangan wasal buatan barisa kalau buatan buruk. Jadi saat ini undangan teng daerah Kulon bar magrib. Kenapa barisa kalau mesti buatan teko. Bar magrib teko iki biasa berteko. Kadang sing di rumah Gus mboten iku jang-jang dereng bibi. Rasa di surong. Aku seneng. Kok saged seneng sampai dari pangeran antara beda tangga sampai aku seneng. Saat ini dadi syariat atau nak sih ini gitu. Ya nak ngomong delengno eling pangeran ora enak cangkemmu. Gila ya klian santai. Tapi itu memang gitu. Kalau kata ulama itu melatih diri untuk menyepelekan haqaratud dunya. Mergo ngendikane kanjeng Nabi dunya iki la tajinu indawa dana habau. Sak suwiwine nyamuke botenan. Sane wong iku kudu pinter. Nah ora pinter agama kudu pinter ilmu umum. Delok bumi ra budi, delok manusa ra medeni. Saya kalau delok sistem tata surya tata galaksi bumi asak nyamuk. Wah, kena nyampe ana donya ora iso mergo ra apa hadis lata dene dawa danakan apa? Sak itu den. Cara pangeran donya kaya sak nyamuk. Misalnya kira paham hadis itu, cobalah paham secara sains. Bahwa menurut sistem tata surya bumi itu planet paling kecil. Tapi jika benar donya ora iso mlete. Di urusan donya sepe. Ora, iki masalah mek tangga sini Kurtubi bingung ora karuan golek bola, musuhan mbek wong sitok kok golek bola. Kuwi oleh mi manusia, jare wong mukmin kok di musuhan tangga sitok gegere gak. Ya iki padha cilik itu karane gegere gak. Ora aku nak sing kiai padha kiai tukaran sitok matur pangeran, sitok matur pangeran, ana sing dilapori padha wae dame wae. Oh kira-kira sing dilapori apa? Lha kula nanti ditantang ngoten. Gus, jenenge ada wanita tenan misale kula jajal tak izin saya bilang izin saya itu kamu kodho sapa? Iki kodho pangeran malah di diawer pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi arep nyembadani aku. Ki macara izin saya aku laporan ning pangeran. Foto-foto pangeran nyembadani kuwi arep nyembadani aku. Karena aku mati sing mulang Quran sono, kowe mati akeh. Paham ya? Jadi untuk halal itu keluar ngono. Sebab itu mazhabnya ahli sunnah, akal itu tidak berperan dalam menentukan halal dan haram. Juga tidak berperan dalam menentukan barang itu baik atau buruk. Mu'tazilah dalam hal ini yang kepleset. Karena Mu'tazilah percaya akal, kata Mu'tazilah akal itu bisa menentukan mana yang baik, mana yang buruk. Tapi kesalahan Mu'tazilah kayak hukum positif. Misalnya dalam transaksi jual beli. Tentu hukum positif mengatakan semua transaksi yang disetujui kedua belah pihak maka halal. Kalau demikian halnya gimana kalau kedua belah pihak itu urusan seks? Paham ya? Apa kamu halalkan karena punya barang tidak boleh? Malah menawarkan. Paham ya? Keliru sekali itu hukum begitu. Tetap otoritas tertinggi tabungan Allah Subhanahu wa taala. Buat dua belah pihak setuju nak cara hukum Allah haram ya tetap napa? Sama seperti buat kedua belah pihak gak setuju, nak cara Allah halal, ya nopo halal. Contohnya dalam fikih misalnya wali musbir. Seorang bikron itu nggak boleh menentukan nasibnya dapat siapa. Walinya punya hak ijbar, gitu. Fikih walinya punya hak nopo ijbar. Berarti ketika ada hak ijbar si gadis ini kan nggak punya pilihannya sendiri, tapi yang lanang untuk halal ngeloni. Mergo dinikahkan oleh wali yang punya hak ijbar. Padahal bisa saja gadisnya tidak mau. Itu kan berarti dua belah pihak tidak mau, tapi tetap halal karena dalam hukum Allah dihalalkan, paham ya? Dalam konteks dikon sing masih pakai wali napa? Mujbir. Banyak contoh-contoh yang menurut orangnya tidak halal tapi sah. Karena Allah telah merestui halal. Misalnya ghanimah.
Fakulu mimma ghanimtum halal ghanimah tentu harta yang sing duwe ra oleh. Perang ora musuhan. Bareng kalah dunyane kita iku sing duwe ya ora oleh. Tapi sing duwe kan menungso lha sing dari pangeran, tapi ora oleh Allah yo mek kabeh, menangan. Pangeran ra kalah. Yo engke to ghanimah sing duwe itu ora. Mboten, tapi sing duwene duwe ri itu ya per. Napa? Per. Nah, mulane iki penting ora sampean takono hadis ngene kok hebat kulo malin nakal pribadi napa? Halal. Jadi untuk halal butuh otoritas dari itu. Tuh, halalun itu di halal. Mun kula terus nang. Wa inni khalaqtu ibadi hunafa kullakum. Wa inna sayatina atathum fa'adallathum an dinihim. Ini ngendikane pangeran. Pada awalnya semua hamba-hambaku saya desain, saya ciptakan berkecenderungan baik. Ya hunafa itu berkecenderungan baik. Nah, jadi kuna maknanya hal condong. Maknanya condong dari kecenderungan netral atau buruk menuju ke kecenderungan apa? Baik. Contoh paling gampang itu teng terminal, teng dalan-dalan. Mbok wong mabuk, mbok wong bar ngelonte, cek bar nyabu, ana wong kecelakaan tetep kepen nulung. Iku ora santri lho. Ya, mbok wong bar ngelonte, bar nyabu, cek bar napa mawon, ana wong kecelakaan pikiran pertama kepengen napa? Nulung. Ya karena desain awal semua manusia adalah berkecenderungan baik. Lama wong lanang seneng wong wedok, kecenderungan pertama ya ora merkosa, ya transaksi. Iku luwih apik timbang apa? Merkosa. Lho boten iki cerita. Jadi memang desain manusia itu berkecenderungan baik. Urusan apa saja. Amerika itu negara kapitalisme. Uni Soviet dikebut negara-negara komunisme. Tapi mereka di PBB biasa rapat-rapat tentang kemanusiaan, nyumbang Ethiopia, nyumbang negara-negara yang terbelakang kena gempa, kena apa mereka bertuan? Tidak. Tapi memang dasar manusia berkecenderungan baik. Yaitu negara ateisme, kapitalisme, tetap mereka rapat-rapatnya juga kemanusiaan. Jadi kita nak pengiran sendiri, jadi sing kepen apik ora santri tok, paham maksudnya? Lho itu tenan nih. Maka wa inni khalaqtu ibadi hunafa napa? Semuanya. Ulang lho wonten napa? Ulang. Ya contoh gampang kasus itu dari negara-negara yang kapitalisme ateisme. Tapi mereka mudah sepakat untuk masalah kemanusiaan. Ya, misalnya nyumbang urusan gempa, urusan apa? Tsunami, urusan kemanusiaan mudah sepakat. Dan ya mereka nyata diimplementasikan dan nyata benar-benar cair. Itu kan bukti bahwa mereka berkecenderungan padahal untuk nyata. Iya, itu kan hanya pengeluaran saja atau tidak ada kembaliannya. Ya karena itu tadi ketika Allah saya menciptakan hamba-hambaku semuanya berkecenderungan baik. Sama tak cerita ini Nabi Ibrahim itu untuk Sayyidah Hajar. Itu gara-gara Sayyidah Sarah diperkosa Raja Dolim. Diperkosa bolak-balik Rakasul. Terus merasa salah, itu dihadiahi di Nabi. Padahal Raja Dolim. Tapi ketika dia merasa salah, ngekei hadiah. Jadi itu dihadiahi hadiah Nabi di Nabi. Hajar. Kata-kata riwayat yang kita anggap Allah ternyata di Siti Hajar itu hadiah. Begitu juga zaman Nabi. Wayar kabul sa'ira wal simara wal farosah ba'dul muluki ilaihi napa? Dulu raja-raja seputar Mekah, seputar Madinah yang tidak mau iman, itu jarang sekali yang frontal ngelawan Nabi. Rata-rata kalau tidak iman, sebagai bentuk mau kerjasama memberi hadiah. Ya, memberi apa? Nabi Sulaiman gengong. Bilqis itu rivalnya Sulaiman. Ketika disuruh iman, Bilqis mempertimbangkan diri. Tapi dalam peradaban internasional, cek lagi mempertimbangkan dirilah soal saling memberi hadiah, cara Jawa nggak kayak berkat, itu tetap jalan. Hingga ketika Bilqis belum menentukan iman, sudah kirim hadiah ke Nabi Sinten Sulaiman. Nabi Muhammad juga gitu, antar raja bahkan yang kafir-kafir dia sering. Makanya yang hadis-hadis sering Nabi dapat hadiah karir, sutra. Padahal Nabi tidak pakai nama sutra. Akhirnya dikasihkan sama perempuan. Itu kan bukti bahwa yang memberi hadiah itu rarat tur. Mereka pancen orang muslim. Tapi ya diterima. Wa khimaran ba'dul muluki ilahi nama. Paham ya?
Malah nih kiai sing gelem proposal tanah moten dalile Nabi dulu juga terima hadiah dari non. Seneng deh orang-orang catat. Oh, agar sing gaduh-gaduhan duwe catat terus. Wah, ada wong bener. Kaya bener. Raga kiai kalau kula kon golek dalil, rata untuk kon golek apa? Dalil. Wah, utek semper. Ora kalau untuk dikon golek apa? Dalil. Kaya. Tapi senine urip ning dunya. Ya kalau kula golek nang dari perintah pangeran mek tamu kon golek. Aku ora diurusan mek kowe. Aku ora diurusan apa? Itu kira rumus apa-apa mek kowe. Ya gak diurusan mek kowe. Baru ini cerita, maksudnya orang tenan. Kalau tak ngawur-ngawurku jadi kitab. Sofane Mustafa aurawu, aurawu. Paham, ini penting kalau aturakan. Sampai Nabi dawuh, latas kami umati ala dolalat. Ini lengi-lengi. Tenggene usul fikih, ini kalau tak cerita usul fikih. Usul fikih itu satu induk yang kemudian melahirkan kitab sing jenenge ilmu fikih. Ilmu fikih itu namanya furu'. Induknya bernama kitab usul. Itu di usul fikih diceritakan. Kenapa ijtihad mayoritas diterima? Apa tidak mungkin mayoritas itu mayoritas yang salah? Jawabnya ulama-ulama. Karena Nabi dawuh latat kami umati ala dola lasun. Tidak mungkin umatku itu bersepakat pada satu kebatilan. Ya betul itu. Manusia diciptakan itu kecenderungannya tidak mendukung kebatilan. Mbok wong paling tukang zina, nabi zina delik-delik. Wong Amerika ora free sex paling bebas. Presiden, senator nak ngambung bojone di depan umum, ketok mesrane. Tapi nabi selingkuh tetap delik. Iku nunjukno bahwa manusia itu hanya siap dengan kebaikan, tidak siap dengan keburu. Jadi itu Nabi yang nanti dawuh, ciri utama dosa apa? Wa karista ayat toli alaihin nas. Mesti kowe seneng delik-delik. Apa mana kowe santri nabi selingkuh malah delik. Kok sering kok ora bener e. Wong SMS santai delik. Lho ngoten iki cerita ilmiah. Lho niku nabi dawuh detail, ciri utama dosa apa? Wa karista ayat toli alaihin. Kamu tidak suka dilihat manusia. Jadi sampai tidak khawatir. Tidak perlu khawatir, buat DPR, buat tabling kabel. Orang ngarah di keputusan bahwa bangsa Indonesia wajib punya will, wajib bernarkoba, wajib pernah zina sudah apa. Buat semper-semper DPR, buat syarat kabel lah. Itu orang ngarah di keputusan bangsa Indonesia harus setuju pornografi atau pornografi. Bahwa kiai-kiai berlebihan mengharamkan pornografi sampai diundangkan negara itu ya berlebihan. Wong negara kok tidak ngaji. Paham ya? Wong negara tidak ngaji. Urusan aurat dan tidak aurat kan urusan kiai. Negara tidak bakat nopo aurat. Tapi nanti negara juga memaksakan diri pornografi harus diakui sebagai budaya gak ngarah. Wis gawe Nabi latas dewe umati Allah dalam. Bahwa tetap ono wong blodor, tetap ono behanan tok itu perilaku sosial. Tapi negara mana saja tidak ada yang mengesahkan. Mbok Swiss, mbok Amerika tidak akan mengesahkan itu. Kami mergo latas kami umati aladul. Tidak akan ada kesepakatan menyangkut pro kemaksiatan. Amerika itu sekarang sekulernya paling bikin undang-undang semua pribadi berhak melakukan aktivitasnya tanpa halangan dari siapapun. Asal tidak mengandung unsur kriminal, pidana maupun perdata. Tidak akan ada bahasa ini. Semua pribadi atas nama efisiensi maka pakai celana pendek. Biar tak ngentekno pakai pakaian. Tidak akan. Makanya kiai-kiai tidak usah memaksakan pornografi itu diundangkan keantiannya oleh negara. Karena negara juga tidak akan bikin dukungannya pada pornografi dan porno. Nah, itu pasti. Karena latar tamu umati alasan. Begitu juga Germo. Saya ini Germo cek. Saya Indonesia Germo kumpul no. Rapat. Rapat mereka tentu pertama adalah bagaimana cara eksistensi meneruskan piaraannya tanpa berhadapan-hadapan dengan polisi. Artinya tidak pernah terlintas di otak mereka bagaimana mengegulkan bahwa bisnis kita legal. Wis roh nang ngono ora mungkin legal. Lha iku bukti bahwa nurani mereka ngerti nek iku gak mungkin legal. Mergo wa inni khalaqtu ibadi hunafa.
baik karena kecenderungan manusia pasti berkecenderungan apa? Baik. Mulai ini harapan tertinggi bagi manusia. Lain ora perlu ana wong elek boding teman-teman. Kadang eleknya itu dalam satu hal, dalam hal yang lain tetap baik mau. Cek lonte, cek bajingan, cek maling, ora kecelakaan kepingine nulung. Padahal lebar garam. Sampeyan tak critani maling ning Jakarta, zaman kerusuhan Mei, zaman Pak Harto turun. Wonten maling saking Madura nyolong. Sebarang cocokan ya padha malinge. Kamu dapat daging apa? Daging sapi. Oh, kamu babi haram. Dibalik kok. Lha apa nak sapi gak haram mencolongan. Mestinya ya padha haram. Paham gitu. Kamu dapat daging apa? Kalau saya dapat sapi, halal. Mulane maling ning Bantul, maling ning Jogja iku kabeh bermadzhab Syafi'i. Buktine ra ana wong kelangan babi, ora ana wong kelangan asu. Mergo sing halal iku wedhus. Mulane maling do nyolong wedhus. Mergo sing halal napa? Wedhus. Jadi nunjukkan nak maling dia masih bermadzhab. Paham ya? Dari apa maling mau ngelek? Mazhabnya tapi bukti ini ragil mangan daging asu. Paham ya? Maling ini menyisakan apa mat? Mereka itu wain di kolak tu ibadah apa? Kunafa. Tenan betul guyon. Ya semua ngaji guyon lah penting di otoritas ilmiah. Maksudnya ada akurasi, tingkat akurasi apa? Nah, di bang sopan rajulat kalau dia ingin navigator, mohon zaman akhir masya Allah, maksudnya dia orang jelas. Oh, yang akhir dari masya Allah, apa? Maksudnya itu dia orang. Kita ngatang itu dia maksudnya apa? Cara kalau rajulat, mus zaman akhir dunia rusak kabeh. Masya Allah, iya kan? Orang keluar sering ketemu kayak gitu dulu. Lagi maksudnya itu pun, lagi lego sesape ngamal apa, wangel raga. Ya jinak sing kangelan, aku gua tenang. Kangelan itu budi. Misalnya jenengan kecewa bejaman, sampean ke kamar istighfar gitu jadi ngamal apa? Sampean kecewa bejaman kependan-dani jadi ngamal apa? Angel itu budi, orang angel. Kalau sampean gremeng ngene iki perkara gedeng barang mungkar cara Allah ya apik. Wong gremengi barang mungkar ya ibadah. Berarti kula ge apik-apik. Ya kula ge 16 sering keseparan, ge sepuluh sering tuan kula. Wis seneng lucune Mas. Bunglon boten GR. Boten GR bener ge boten. Tenang ge sepuluh tuan. Kuwi bisa ayem. Dari hukum dadi gampang. Cara kula ya gampang kabeh dunya. Wong sing duwe kok repot. Cara hikam kan gait tadbir sama koma biho iku kala tukimbihi maksa. Gait tadbir ora usah mikir dunya. Wong iso ana sing ngurus rupane bae. Sama koma biho iku kala tukimbihi maksa. Ana sing ngurus ya iso melok meh. Cara ilmu dure terus kun muradan, malah takun muridan. Biar ilmu tak tekan diani. Paham ya? Jadi kita harus optimis sama SBY, sama Budiono, sama parlemen, sama Amerika, sama Uni Soviet. Pada dasarnya semua manusia itu tidak akan mengundangkan keburukan. Kalau perilaku keburukan ada, tapi tidak akan itu diundangkan. Paham ya? Global ini. Kalau mereka personal buruk, iya. Tapi tidak akan diundang. Banyak DPR tertangkap basah selingkuh. Tapi mereka tidak akan mengundangkan gimana selingkuh dimaklumi. Tidak akan, itu tidak akan. Paham ya? Buat negara, tetap milih delik. Padahal mereka pecinta selingkuh, tapi tetap delik. Mereka jauhi Nabi, la tajtami umati ala. Umatku tidak akan bikin kesepakatan pada satu kesesatan. Buat negara. Mana sampai gak ngarah, apa ada konvensi maling, dia supaya maling dilegalkan gak ngarah, pun tak jamin. Sampai kiamat buat negara. Padahal biasa konvensi kiai supaya adat kiai diterima masyarakat doani, masyarakat gul doani, rapat wani. Tapi kenapa maling yang duit triliunan tidak berani konvensi maling supaya ngegulkan undang-undang kemalingan?
Enggak akan. Mergo dawuh Nabi, wa inni khalaqtu ibadi napa? Kuna. Ini hadis Kanjeng Nabi riwayataken dawuh Allah sing disebut hadis napa? Mun ya tadi saiki sing kusmitan maca. Mun kula terus nate niku mun kula coba niku tok mawon. Saniki kula terus nate hadis kedua. Amma ba'du fa inna dunya qadiratun khulwatun. Wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fanadhirun kaifa ta'malun. Fattaqud dunya wattaqun nisa. Kula wa maknani ronda antik. Fattaqu mongko berlakulah takwa sira kabeh ad-dunya. Terus wattaqu lan berlaku takwa sira kabeh an-nisa. Dibabakan masalah perempuan. Iki ngaji ilmiah nih. Takwa itu kalau kadang-kadang kiai maknani itu wedi sira kabeh ing wong wedok. Wedi itu identik dengan menghindar. Padahal dalam bahasa yang sama diistilahkan ittaqwa. Kan enggak mungkin maknani takwa menghindari Allah. Paham ya? Kalau ini salah secara bahasa. Kalau ittaqun nisa kan wedi wong wedok dengan arti menghindari, bagaimana dengan bahasa ittaqu? Ittaqwa. Apa yang menghindari Allah? Paham ya? Maka sama anak ittaqun nisa itu perlakukan secara takwa masalah perempuan. Hanya kita memperlakukan perempuan itu unsurnya takwa. Ini kalau bolak-balik nyatakan, kalau saya senang perempuan tak berzina, maka disuruh menikah. Nak wong soleh-soleh seneng wong wedok iso ramah di monggo ramah, sementing aja selingkuh. Mergo nak wong wedok sing ngramahi wong nakal-nakal, maka pro wong wedok sing duwe racun iku malah senenge wong nakal, dan itu lebih riskan secara syar'i. Mulane Nabi badhe wafat, itu hanya ngendikan an-nisa. Iku badhe terangno kata. Kula ngaji teng riwayatnya Ahmad, ngendikane Kanjeng Nabi asyu'mu fi salasa yang berpotensi buruk. Itu tidak termasuk al-mar'ah perempuan dan ad-daulah kekuasaan. Kula tak cerita. Ada seorang kiai, oleh ngenyak wong wedok mari fitnah. Wong wedok habalatus setan, taline setan. Wong wedok ora ana bener. Dari santrine, berarti Pak Yai garwa setan. Pak Yai berarti garwa napa? Ku masalah wedok paling repot. Kula bolak-balik matur. Wong wedok posisine netral. Misalnya ana rondo telus ning desa, dirabi wong nakal ya rasine nanggung wong nakal, anak turune iso nakal. Dirabi ruhin anak turune tukang ibadah. Ruhin ngakrapi SMS ya rawan fitnah. Gak diakrapi, diakrapi wong nakal, engko ya nglahirno wong nakal. Mulane masalah itu enggak ada ketentuan syariat persisnya dia enggak ada. Iya nak wali songo di nakalan, nakalane ngene. Wong wedok kan oleh dirabi atas nama wong wedok apik. Wali songo di bojo apik pirang-pirang. Atas nama nasab sing duwe nasab yo pirang-pirang. Misale kok kali Joko ya mantu Sunan sampai. Tapi dene yo ngakoni kitab-kitab ngadu wedok krana dakwah. Mulane wali songo di bojo putri Cempo, padahal kok kambu. Lha masalahnya kitab poligami kan resiko. Jadi yang ngelakoni papat kan gak bisa. Tapi tak poligami saya betul. Tapi untuk sitok hilang sitok. Ya iya, untuk poligami yang zaman akhir ya. Nak ngapi wong wedok sitok ibadah, kemudian loro. Tapi pas loro kehilangan ke pertama. Gak dicapai wong loro tetap sitok. Berkapai mengembangkan diri, kehilangan diri. Buat terbanyak masalah ini, kalau rumah ada tenang. Masalah jabatan dia ngoten. Kula tak cerita ya. Ki Bisri Mustafa, abai Gus Mus niku nate Ki Sarembang diundang niku nganakno sampah sing joget Dawid. Ini sing cerita kula lho Gus Mus. Kiai Maimun termasuk kiai yang biasa ada acara sampah wong itu. Dan banyak kiai yang anti masalah sampah wong itu. Bapak kula termasuk sing ora anti ora iya. Karena ya memang repot. Bapak nate jauh teng kula. Saya itu punya santri putri sampai sekarang punya. Banyak yang dari masyarakat yang nggak mondok banyak itu kalau bingung tuh ngoten kawedok nak gak di kegiatan itu watak dasarnya zina. Bagaimana kalau aktivitas bikinan orang nasional itu lebih menarik kepada mereka daripada bikinan dia, karena mereka ditakdir pangeran awama yunasau fil yang punya kecenderungan berpaek bertampil. Wah bingung. Kue darani koyok sulis haram sing ditembangno ya toibah ya toibah. Kue darani haram terus wong koyok sulis raono berarti sing ana mau inul tok niki.
Misalnya kita takoki pangeran. Saiki ana sulis cara kowe haram mau itu tampil di depan umum. Saiki sing kok sulis ilangi. Sing dadi mu'inul ambek Dewi Persik. Lho kok kan kula pengajian sosial makanya sebenarnya. Sing maca iki ulama sosial. Dadi di perhitungan. Misalnya Mustafa kata takoki pangeran, cara kowe sulis iki haram suci, wong wedok tampil di depan umum. Olah pitakrib apa? Pangeran dalile takrib. Oh, kiai dalile ra iso ora pangeran. Kejadiannya pasti begitu. Saat lagu religius beket. Misalnya, ini sing kasus nyata ada yang di depan umum. Ini cara ilmu hadis tidak apa-apa, orang termasuk ngerasani. Opis sama Amanda diket oleh MUI. Sulit juga diket karena orang itu tampil di depan umum. Masalahnya fakta sosial yang muncul terjadi Persik. Paham ya? Atau inut. Tapi haram kan tetap haram. Itu jari gue tak jari pengiran. Misalnya apa? Takwaan. Haram tetap haram. Ya tanakan jari gue tak jari pengiran. Jari gue loh. Pokoknya nak sampai dibangun tetap haram. Tapi kita lakon. Lalu saran dia oleh ngelapatno kalimat itu atau misalnya tulis muni la ilaha illallah apa yo muni subhanallah bihamdi. Kulo sering diskusi dengan kiai-kiai sing alim sing ngaram. Kulo saiki takok gak. Wong sing lagi ngakoni haram, muni asbiro iku haram to. Ya apik Gus. Lah saiki wong sing lagi haram, muni la ilaha oleh to ora? Ya oleh. Lah iya iku haram mergo tampil di depan umum, tapi kan ora haram saat mereka muni subhanallah. Ini kisahnya. Lho kiai sedan atau lagi suatu sakak-sakak wong kiai sedan. Ini wae bagi sekuler dihormati ya kula tak sering debat. Lah iki kiai kumpul wis dijak kula. Mergo dia sekuler lah tapi ora wali itu tak udah. Dari sekuler wali awak ana wong tenan. Aku lho PC mawon. Karena ora percaya nak kaji Nabi om ning ngono. Ajaran salah yo tak tantang ngono. Aku mikir ini ya demi Kanjeng. Saya berani begini demi Rasulullah. Kita tidak punya energi. Ini kalau beda. Oke, misalnya Amanda karena cantik tapi di Bandung haram. Sulit haram. Tapi bagaimana Anda bisa mengharamkan seseorang melafazkan kalimat thayyibah? Ngomong saya itu dalil menang. Itu talbis itu hak bil batil. Misalnya sebuah benar. Itu mencampur adukkan kebatilan dan bagaimana mungkin lafaz thayyibah dilafatkan seorang mukmin menjadi batil? Saya tak bedai. Opik dengan statusnya yang mukmin itu lebih kuat dibanding statusnya sekarang yang sedang pegang gitar. Sekarang saya tanya Pak Kiai, kalau orang pegang gitar itu kan namanya haram, tapi di hatinya dia ada iman. Masa orang yang di hatinya ada iman hanya berstatus haram? Berarti kamu menghukumi juga sepihak. Kalau gitar yang dipegang tangan saja menjadi haram, kenapa iman yang di hati tidak kamu katakan halal? Gue bisa ngadil menghukumi itu, cuma delok tangan. Lupa ini sama kalau kamu mengatakan haram karena pegang gitar, apa biasanya ada pegangan sama Allah wa Rasulullah? Nyatanya ingin nasrul Islam. Sama-sama janji pegang, jadi mereka mahabbatullah wa Rasul. Nasrul ya alim. Mana orang paham? Nah, terus kalau dengan berarti halal. Yo ora ora garane halal, mau karir haram ora trimo iki ngono. Aku ora garane halal, ora di haram ora trimo. Lah menangi kula penting yen. Kula nu ditetir ke pangeran apalane kata. Apalane napa? Mulane lebat dengan ngaji. Dari pangeran al halalu bayyinun wal haramu kayak ini termasuk wonten hadis wa kataan asya rahmatal lakum fala tasalu. Pangeran mawon sing pangeran itu banyak hal yang didiamkan, ora tahu dibata salam lho kata malah bingung ngene. Paham? Mulane ning Quran ana ayat la tasalu an asya intub dalakum tasukum. Jangan tanya sesuatu yang kalau didiskusikan malah dadekno bi. Sing ngomong bapak ngono ya toh. Tugale ngeten mbah sampean bahas wong si kiai mbek Cina dipati. Dipati kiai pulang ngaji, iso ngaji perkara napa, Pak? Perkara mangan, tapi misale mangan kerja Cina, Mbak. Lah kok bakat ngono ora ono iya gitu. Nang ngono ruwet kabeh. Lah iya kok ae aku mending Lah iya misale nakal-nakalan dibahas, kiai mbek Cina penting ndi?
Penting kiai sing mulang. Lah iso mulang perkara apa? Santri-santri iso ngaji perkara mangan. Lah tapi kesane mangan perkara kerja ning. Jadi barang nek ora perlu dibakar ora usah di. Iku dawuhe pangeran nek hadis iki wa takatana rahmatallahi taala tasalu. Jadi kadang hukum itu baik didiamkan karena kalau dibakar ruwet. Ini kalau kita nyata nih, ya sarang ngarapno ahli-ahli mah. Wonten kaji rapati roh hukum nggak ahli mah. Kita kok, ini kaji dia cerita kulo, ini ketemu kulo cerita. Tak jarak banyak. Situ mau nggak ahli-ahli mah. Dia ya seneng. Haram. Jadi ya isaf. Lo apa begitu? Buat kok ada tanggal sak. Kulo nggak ahli mah sholat sah. Biasa, seneng kulo naik biasa. Seneng kalau naik apa? Artinya itu mergo kula niku jenengan, karep kula mesti kok kiai iku ben roh. Nah haram lah iku isih tak nglakoni keapi. Padha wong sing saiki nyekel gitar isih tak muni kalimat to. Apa kulo? Cangkem wae tau aku coba kecale. Lu agama biasa, ada paradoks begitu memang biasa. Kue kelambenan padi gasapan dipakai sholat toh. Karena syarat agama di fikih hanya satrul aur. Orang-orang syarat kudu klambi gak gasapan. Karena orang sholat koruptor batal terus. Enggak bine gak dikorup. Enggak ada klambine SD. Sapa jenenge Mustafa barang itu. Bagian tambahnya. Wah, tapi hasil khianat. Lah ora tidak. Orang apa? Buat ini cerita intinya. Jadi sebetulnya kita harus optimis pada hamba-hamba Allah. Maka wa inni qolatu ibadi khuna. Ya, la tasami umati ala